Kopi Suai itu, kopi sembilan sih. Suai itu diambil dari bahasa Komering dan Suai itu yang artinya sembilan. Kemarin kita mau buka itu namanya sebenarnya Sembilan, tapi karena ngambil kearifan lokal, jadi kita pakai nama Suai, yaitu bahasa Komering, dan Suai itu sembilan tuh dari angka rumah kami dan secara filosofinya juga nomor tertinggi yang ada di 1 sampai 10. Kita pakai kopi lebih dominan di robusta. Kita belum bermain blend karena kita mengikuti arah kemauan konsumen. Untuk signature-nya kita ada empat menu kopi dan non coffee-nya ada tiga, gitu. Kita ada di Palembang dan di Lampung. Kebetulan yang pertama di Lampung, kedua di SPBU Poligon Palembang, dan ketiga di RSUD. Dan kebetulan yang keempat ada di Lampung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kita, aku Cek Seti. Aku Cek Ida. Di Makan Lemak. Lemak. Nah, aku Cek, aku nak pantun dulu sama kamu, eh. Berwarna hitam, secangkir kopi. Cakep. Rasa pahit tentu. Kopi itu sumber inspirasi untuk kita yang menikmati. Nah, itu pantun itu cocok untuk pagi hari ini, di mano aku nak makan, nak minum kopi samo Cek Cek Ida. Cek Ida. Cek Ida, depan kita ada kopi apa, Cek? Di sini ada bermacam-macam minuman, Cek. Yang pertama nih ada yang Beautiful. Oh, ini yang non kopi caknya tuh. Iyo, yang non kopi yang ini. Ada lagi, Cek, ini taro. Taro. Oh, minuman anak kekinian. Oh, caknyo seger nian, Cek. Panas-panas cuaca Palembang. Nah, sikok lagi ini yang kopi nih, Cek. Itu kopi. Ini kopi. Namanya? Ini namanya kopi persepupuan. Cak mano rasonyo, eh? Aneh. Aduh. Iyo, iyo, caknyo tuh ada susu-susunyo, eh. Ada susu, ada kopi yang pasti. Ini caknyo gulo aren. Nah, iyo, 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 ini gulo aren, susu dengan kopi pocok, mantap. Nah, kalau ini ada kita di tempat depan Cek nian jugo ado minuman yang bukan susu, yaitu milk jam. Nah, ini seger, ado asem-asemnyo dikit kareno dio itu susu perpaduan dengan buah. Oh. Nah, mantep jiwa, eh. Nah, kalau untuk kopinyo yang spesial, tadi sudah diirup sedikit. Wah, mantepnya, namonyo kopi sesuai. Best seller ini, Cek. Best seller, sesuai dengan namonyo. Inilah kopi best seller di sini, Cek. Oh. Sikok lagi adalah super susuan. Super susuan. Kopi ini, eh. Kopi di sini, mantap jiwa. Tapi, ya, Cek, kalau dak galak minum kopi, datang lapar jugo, sudah habis, sudah, walaupun secangkir kopi masih nak lapar, ada cemilannyo, Cek. Nah, apa be, Cek, cemilan? Ada somai, somai. Ada juga nasi metai ikan salmon. Wah, nah, cocok nian ini. Mantep, eh. Dari warnonyo, dari aromanyo, menggoda nian, menggoda nian. Bikin perut lapar nian. Bikin perut lapar, bikin gagal diet, Cek. Nah, iyo, Cek. Eh, dulu tanya nih. Wanginyo, mantap jiwa, eh? Aromanya nyengat nian, eh? Nyengat nian. Nah, tapi agak dulu lagi kita makan ini, Cek, ye. Cuba cicipi dulu kopi. Kita coba. Kamu nak yang kopi apa non kopi, Cek? Aku nak yang non kopi be lah. Non kopi be. Nah, aku nak kopi yang best seller katanya tadi, kopi sesuai ni. Nah, kita ngirup dulu pagi-pagi, Cek, ini, ye. Kebetulan memang Cek belum ngopi nian hari ini. Caknyo seger nian ini, Cek. Nendang, Cek. Mantap. Kombinasi kopinyo samo susunyo tu, wah, pas nian, pas nian rasonyo. Idak nak tebudi nian minumnyo di sini. Cocok. Cocok meong. Cocok meong nian. Ado asem-asem cak mano? Manisnyo pas, idak kemanisan, idak kurang manis. Pas nian pokoknyo. Ini Oreo tadi, eh? Taro, taro, Cek, ini. Taronyo keraso nian. Ai, mantap nian, Cek. Iyo. Jadi kalau nak makan, nak minum kopi tu, eh, ado cemilannyo yang ini tadi, salmon tadi. Ado cemilannyo, ado. Nah, sama. Jadi dalamnyo ini ado nasi. Nasi salmon. Nasi dikasihkan salmon, dikasih ini keju ya, Cek, eh. Nah, iyo, Cek, ini. Pokoknyo makanan anak-anak zaman now lah, eh. Beuh, mantep jiwa. Kekinian nian. Kekinian nian. Panas nah. Full. Cak mano, Cek? Bau amisnyo dak katik. Wah. Nian, bau amisnyo dak katik, perpaduan nasinyo tu kan, tekstur nasinyo tu bercampur dengan bumbu-bumbu yang ado disiapkan itu mantep pas nian. Mantep jiwa, Cek. Jadi dak mungkin enek, eh, karena bau amisnyo. Sudah tu masih tetep minum kopi lagi. Kejunyo idak ngeneki jugo, eh. Kejunyo dak ngeno nian, Cek. Pas nian. Yakin lah. Nah, untuk dulur-dulur yang lagi besuk dulurnyo sakit di Rumah Sakit Siti Fatimah, yang nak kontrol, ngantuk, mak itu, eh, rasonyo belum ngopi dari rumah, apo nak metu keluar nyari kopi jauh nian. Di sinilah, Cek, eh. Di mano, Cek? Di Suai. Nah, Kopi Suai, eh. Kopi Suai. Kopinyo. Tidak cuma ado kopi, Cek, eh, ado makanan jugo di sini. Ado, pokoknyo mantep lah, eh, sudah luar biasa, Met, eh. Oke, sampai di sini dulu Mang Cek Bicek Dulur Palpo Channel. Kito selesai dulu makan lemak, kami nak ngabisi galo-galo dulu di sini. Nak injuk kru pulo ini, kameramen lah ke ngiler-ngiler ngeces-ngeces, nak makan ini, minum ini jugo. Sampai sini, jumpa lagi sama aku, Cek Septi. Aku Cek Ida. Jangan lupa kamu untuk like, komen, dan subscribe YouTube Palpos Channel. Bener, bunyike loncengnyo, mangko dak ketinggalan informasi berikutnyo, menu-menu berikutnyo yang kito sajike untuk dulur-dulur Palpos Channel. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.